Please don't me lang taga. Iko pulis orang lagi tangga. Tini phungni kaisa koktoma kasawi phaikya mungkuri Tripura tai bini hamjangma bwrwi borok khorokno no police rok muitlang thangka hinui tini kaisa news kasawi phaikya norobo nugui mankhana video ni screen o mungkuri Tripura bai bini hamjangma bwrwi je bwrwi bai bo Bengaluru kharwi thango a bwrwi bai bo borok khorokno no police rok muitlang thangka tabukmo no naithai mungkuri Tripura no sasti rwma nugui kubun chwla rok jate nijini bihingno mwtui haikhe khibuui kagui ta kwlangthu tamoni hingkhai mwtui hai tongmung belai sitra tai sabo borok khoroknui no minor age o kajakmaya amo to chung jotono saimano haipano borok rok kajaklaio jodi kebo khoroksachwk chwla bwrwini tui mung case rwkhai borok rongjak amo saimanthutui phano amoni yagulo se bihik sak kupulung no 9 mas ni sak kupulung no yakarwi kubun bwrwi bai taisa kharwi thango hwnkhe ba sasti bo manswnai bole hingkai amsu kok saui no ang ani video no ma pari sinai norok ani channel no chajakai subscribe khai di like share khai di mutai hai tebo kotal video rok manani bagui।